Helo, a croeso i chi i sesiwn adolygu uwchgyfrannol Astudiaethau Crefyddol yn yr modiwl ar Athroniaeth Crefydd. Dwi'n bwriadu mynd â chi drwy y rhan a'r broblem drygioni a dioddefaint sydd o fewn y cwrs. Ac yn amcanion ni heddiw ydy sicrhau eich bod chi yn hyderus yn deall beth yw natur drygioni a dioddefaint, eich bod chi'n deall sut mae bodolaeth drygioni a dioddefaint yn y byd yn achosi problem i y rhai hynny sydd yn credu mewn bodolaeth Duw, ac i edrych hefyd ar sut i ateb cwestiwn arholiad ar y pwnc yma. Felly, nawn ni edrych yn gyntaf ar beth mae cybac yn gofyn i chi i fod yn ymwybodol ohono fo o fewn yr cwrs. So felly, yn rhan yma, mae angen eich bod chi'n gwybod am y gwahanol fathau o ddrygioni sydd i'w cael, y moesol, a wedyn y naturiol, so nawn ni edrych yn gyflym ar rheina, cyn bod ni wedyn yn mynd ymlaen i edrych ar beth yw y broblem sydd i'w gael. Mae rhaid yn bod ni yn hyderus yn be mae Epicurus wedi ddweud, be mae Maci wedi ddweud, be mae William Rowe wedi ddweud, a Gregory Paul. So, da ni'n mynd i fynd drwy rhain yn yr sesiwn bach heddiw hefo'n gilydd. So, dyma chi math o gwestiwn fyddai'n gallu ymddangos. Cwestiwn digon neis, digon syml o ran be mae'n gofyn i chi wneud. Mae'n gofyn i chi egluro problem drygioni a dioddefaint i gredinwyr crefyddol. Eto, credinwyr crefyddol ydy'n amlwg y pobl hynny sydd yn credu sydd gan ffydd crefyddol, bod ganddyn nhw ffydd yn fan hyn mewn bodolaeth Duw. So gallith o fod o unrhyw grefydd sydd yn credu mewn bodolaeth Duw. So yn amlwg, nawn ni edrych yn gyflym, mae angen eich bod chi'n gwybod beth yw drygioni a beth yw dioddefaint. So dyma chi rai lluniau fydde ni'n jyst yn edrych arnyn nhw i chi gael gweld a dod i ddeall beth yw drygioni a dioddefaint. Drygioni yn amlwg ydy pethau drwg sydd yn digwydd, sydd wedi cael ei achosi gan bobl neu'n digwydd yn naturiol. So mae gennych chi enghreifftiau yn fan hyn o Hitler, mae gennych chi tsunami, mae gennych chi fwli neu bwlion digwydd yn y cymeriad bach cartŵn yna. Mae gennych chi lun o'r Holocaust, mae gennych chi ryfel, mae llifogydd ganddoch chi, a wedyn wrth gwrs mae gennych chi lun terfysgaeth ddigwyddodd ar 9/11. Byddai rhain yn enghreifftiau chi o ddrygioni a dioddefaint. So, pethau sydd yn ddrwg, sydd wedi cael ei wneud yn fwriadol neu sydd yn digwydd naturiol ydy drygioni, evil yn Saesneg, ac yn amlwg mae drygioni yn achosi dioddefaint ar bobl. Mae yna effaith negyddol ac yn achosi dioddef i unigolion. Mae yna gysylltiad rhwngthyn nhw yn amlwg achos mae unrhyw ddrygioni yn creu dioddefaint i eraill, boed o'n naturiol neu yn ddynol neu'n foesol. So felly eich bod chi'n sicr, mae'r cwrs yn gofyn eich bod chi'n gwybod y gwahaniaeth rhwngthyn nhw. So drygioni moesol yn y coch, da chi'n gweld, yw unrhyw ddioddef sydd yn dod o ganlyniad i asiant ewyllus rydd. Dyma'r ffordd da ni'n cyfeirio at pobl i'w asiantiau, agents ewyllus rydd, sef y rhyddid yma sydd ganddyn ni i ddewis i wneud da neu drwg. Ac felly pan mae rhywun yn dewis gwneud rhywbeth drwg, yna mae hwnna yn achosi dioddefaint i eraill. So felly, drygioni moesol yn syml ydy pan mae dioddefaint yn cael ei achosi gan bobl, gan i'w penderfyniadau nhw. Drygioni naturiol, da chi'n gweld yn y gwyrdd, drygioni naturiol fel mae yn awgrymu. Mae e'n digwydd yn naturiol. Mae y tu hwnt i unrhyw reolaeth sydd gan bobl, fel asiantiaid ewyllus rydd, ac mae e'n digwydd yn dilyn trefn natur. So felly, mae e'n digwydd yn naturiol i ni. So dwi eisiau chi edrych ar y lluniau yn fan hyn. Gallwch chi bwyso botwm saib, rhowch pause arno fo os ydych chi eisiau, ac dwi eisiau chi trio penderfynu ai dioddefaint naturiol neu foesol ydych chi'n gweld yn dod o'r drygioni sydd yn y lluniau yma. Os ydych chi wedi edrych drwyddyn nhw,
Mi feddylech bod chi yn gallu gweld bod gennych chi rai naturiol, enghraifft, mae gennych chi losg fynydd, mae gennych chi ddaeargryn, llifogydd yn gallu bod yn naturiol, yn amlwg mae tsunamis yn naturiol, ac wedyn wrth gwrs mae gennych chi ddigwyddiadau fel yr Holocaust, newyn yn gallu bod yn ddynol neu yn naturiol, marwolaeth, bwlio, cancer, a mae gennych chi farwolaeth, rhyfel, terfysgaeth, mae rhain i gyd yn gallu bod yn ddynol. Ond fe newch chi sylwi falle eich bod chi wedi edrych ar rai ohonyn nhw ac yn gweld bod rai o'r rhain yn gallu bod yn drygioni naturiol ac neu yn foesol hefyd. Pethau fel newyn. Mae newyn yn gallu cael ei achosi yn naturiol drwy yn amlwg y tywydd, diffyg dŵr, neu mae'n gallu bod yn foesol ble mae rhyfel falle yn effeithio ar ddioddeffaint pobl mewn gwlad. Yr un peth hefyd hefo rhai afiechydon, rhai salwch, megis cancer. Mae cancer yn gallu digwydd yn naturiol, ond mae e hefyd yn amlwg yn gallu cael ei achosi gan y dewisiadau mewn ffordd o fyw sydd yn cael ei gwneud gan bobl. So dim ond bych bod chi'n gallu deall y gwahaniaeth rhwng naturiol a moesol, a'ch bod chi yn gallu dangos bod ganddoch chi ddealltwriaeth o weithiau bod rai dioddefaint yn gallu bod yn naturiol ac yn foesol. So diffiniad o beth yw'r ddau fath o drygioni a dioddefaint, ac yna'ch bod chi'n gallu rhoi enghreifftiau ohonyn nhw hefyd. Yna, ar ôl ni edrych ar, da ni'n deall beth yw drygioni a dioddefaint, da ni wedyn yn gorfod edrych ar sut mae bodolaeth y pethau yma yn ein byd ni yn gallu achosi problem i rhai hynny sydd yn credu mewn Duw neu bodolaeth Duw. A dwi yn sôn am Dduw fan hyn, y Duw clasurol theistig, fel y fyddwch chi'n gweld mewn crefyddau fel Cristnogaeth, Iddewiaeth ac Islam. So felly, beth yw y broblem? Cyn bod ni'n symud at hynna, mae angen bod ni'n dod i wybod beth mae credinwyr crefyddol yn credu am Dduw. So beth dwi eisiau chi wneud ydy trio meddwl am 8 nodwedd fyddai Cristnogion neu Moslemiaid neu Iddewon yn cyfeirio at nhw pan fydden nhw yn ceisio disgrifio Duw. So meddylwch am ansoddeiriau hoffech chi sydd yn trio disgrifio sut un yw Duw. So dwi eisiau chi trio meddwl am 8, os allwch chi, 8 nodwedd sydd yn perthyn i Dduw. Eto dwi am i chi i bwyso'r bwtwm saib. Nech chi wysa pause arno fo ar y fideo yn fan hyn, a jyst rhowch braw fan eich hunain, ydych chi'n gallu meddwl am tua 8 nodwedd sydd yn perthyn i Dduw. Oce, dwi'n gobeithio bod chi wedi gallu meddwl am rai o'r nodweddion, peidiwch â poeni os ydych chi ddim wedi cael 8. Dyma rai fyswn i yn i'w defnyddio falle mewn wrth drafod y pwnc yma. So mi fyddai credinwyr crefyddol o fewn Islam, Iddewiaeth a Christnogaeth yn dweud bod Duw yn holl gariadus, yn holl alluog, yn holl bresennol, yn holl wybodus, yn greawdwr, fe yw'r tad, mae'n dduw cyfiawn, a mae'n dduw teg. So mae'r rhain yn rai nodweddion fyddai yn gallu achosi problem i bobl sydd yn credu yn y math yma o dduwdod. So felly, mae rhaid ni edrych ar sut mae'r credoau yma yn gallu creu problem i bobl sydd yn credu yn bodolaeth Duw. So felly, un peth swn i yn ddweud ydy eich bod chi yn fod i egluro sut mae'r nodweddion yma yn gallu bod yn broblem. So gnewch siŵr eich bod chi'n gwneud hynna. Beth mae lawer iawn o ddisgyblion yn ei wneud ydy maen nhw'n tueddu i restru y nodweddion ar dechrau'r traethawd, a dyn nhw ddim yn mynd un wrth un hefo bob nodwedd ac yn esbonio yn gyntaf beth yw'r nodwedd, beth yw ystyr y nodwedd, ac yna sut mae pob un o'r nodweddion yma yn gallu achosi problemau.
So felly, jyst bod chi yn trio meddwl, os da chi'n defnyddio'r termau yma, mae cliwiau i gael yn y geiriau da chi'n ei defnyddio, fel eich bod chi yn eich eglurhad yn gallu defnyddio nhw i drio esbonio beth yw pob un nodwedd yn ei dro. So felly, yn gyflym iawn, mae holl gariadus yn golygu yn amlwg bod Duw yn caru pawb a phobeth. So defnyddiwch y gair caru, a'ch bod chi'n esbonio beth yw holl ystyr holl gariadus. Yn un o'r fath, wedyn wrth gwrs, da chi'n sôn am galluog. Os yw Duw yn holl alluog, mae'r gallu ganddo fe. Da chi'n defnyddio'r gair gallu. Mae Duw yn holl bresennol. Mae hyn yn amlwg yn golygu bod e'n bresennol ym mhob man ac ati. Os ydy o'n holl wybodus, defnyddiwch y gair gwybod. Mae'n gwybod pob peth sydd wedi digwydd, sydd yn digwydd yn y presennol, a mae hefyd yn gwybod beth sydd yn mynd i ddigwydd. Os mae fe yw'r creawdwr, mae'n golygu bod e wedi creu popeth, doedd dim byd yn bodoli cyn i Dduw i'w creu nhw. Ac felly fe sydd yn creu popeth sy'n bodoli yn y byd heddiw. Fe yw'r tad sy'n golygu yn amlwg i fod yn edrych ar ôl ei blant, i bobl sydd yn grefyddol ac yn credu mewn bodolaeth un Duw, pwerus yna Duw yw'r tad, a bodolaeth pobl yw fodolaeth ar y ddaear yw plant Duw. So felly fel tad mae ei fod i ofalu am i'w blant. Mae Duw yn gyfiawn, sy'n golygu bod e'n iawn, bod e'n dda, mae e'n dduw da, righteous yn Saesneg, felly bydde fe ddim ond eisiau pethau da i ddigwydd o fewn i'w fyd a'i greadigaeth ac yn amlwg mi fydden nhw hefyd yn dweud bod Duw yn dduw sydd yn deg. Os yw e'n dduw da, mae e'n mynd i fod yn dduw sydd yn deg ac yn trin i'w bobl yn deg. So defnyddiwch y termau da chi'n ei ddefnyddio i helpu chi i esbonio beth yw ystyr pob un o'r nodweddion yma. So felly, os da ni gallu egluro yr nodweddion yma, dyma'n amlwg sut mae'r broblem yn datblygu. Os yw Duw yn holl gariadus, yna mae'n golygu bod o'n caru pawb a phopeth. So rhan o gariad ydy bod e'n mynd i ofalu amdan bawb ac bod e'n poeni dros bawb. Ond os oes 'na Drygioni a Dioddefaint yn y byd, dydy hwnna ddim yn cydbwyso. Dyw e ddim yn mynd gyda'i gilydd, y syniad o Dduw sydd yn holl gariadus ac bod 'na Drygioni a Dioddefaint. Byddai Duw sy'n holl gariadus ddim am i'w bobl yn y byd i ddioddef. Os yw Duw yn holl alluog, yna mae'r gallu ganddo fe i stopio unrhyw Drygioni neu unrhyw Dioddefaint sydd yn y byd. Mae'r pŵer ganddo fe i allu stopio fe cyn iddo fe hyd yn oed ddigwydd. Ac felly mae hwnna hefyd yn achosi problem, achos pe bai Duw yn holl alluog, byddai dim Drygioni a Dioddefaint yn y byd. Os yw Duw yn holl bresennol, mae'n golygu i fod e ym mhob man. Ac felly, allwch chi ddim dweud efallai bod Duw ddim yn gweld pethau sydd yn digwydd, pethau gwael sydd yn digwydd yn y byd yma. Enghraifft, allwch chi ddweud bod Duw ddim yn Ewrop yn ystod yr ail ryfel byd. Ond dydy hwnna ddim yn gwneud synwyr, achos rhan o'r gred ydy bod Duw yn holl bresennol. Os yw Duw yn holl bresennol ac yn gariadus, dyle byddai ddim byd drwg yn digwydd yn unrhyw ran o'r byd. Os yw Duw yn holl wybodus, yna'n amlwg mae hyn yn golygu i fod e'n gwybod am bob peth sydd wedi digwydd, mynd i ddigwydd, ac felly mi fydde e'n defnyddio ei bwerau holl alluog i stopio nhw rhag digwydd. So felly, allwn ni ddim dweud bod Duw ddim yn gwybod bod y pethau yma'n digwydd, mae'n rhan o'i nodwedd o. Os yw Duw yn holl wybodus ac yn gariadus, fydde fe ddim eisiau gweld Drygioni a Dioddefaint yn y byd. Nawr te, os di Duw yn greawdwr, mae hynna'n golygu fod Duw wedi creu popeth. Ac felly, doedd dim byd yn bodoli cyn i Dduw greu'r byd a'r bydysawd. Duw sydd wedi creu popeth sydd yn y bydysawd. Mae Drygioni a Dioddefaint yn y bydysawd, felly mae rhaid i ni gymryd, felly mae Duw fel creawdwr sydd wedi creu Drygioni a Dioddefaint. Duw sydd wedi creu llofruddiaeth, salwch,
terfysgaeth. Ac felly dydy hwn ddim hefyd yn cydbwyso gyda'r syniad o Dduw sydd yn caru pawb, a Duw fydda eisiau'r byd fod yn le da. Mae e wedi creu pethau drwg yn byd ni am ryw reswm. Nodwedd arall ydy'n amlwg bod Duw yn cael ei weld fel tad. Meddyliwch am ddechrau Gweddi'r Arglwydd, yn dechrau gyda y geiriau ein tad yn y nefoedd. Wel, os mai Duw yw'r tad i gredinwyr crefyddol, dynoliaeth pobl ar ddaear yw plant Duw. Felly, pam bod Duw, y tad, sydd yn fod yn gofalu amdano ni, yn gadael i Drygioni a Dioddefaint ddigwydd i'w blant ef, sef pobl ar y ddaear. Dyw hwnna chwaith ddim yn gwneud synwyr i rai bobl. Nodwedd nesau ni edrych amdano fe ydy yn amlwg y gred yw fod Duw yn Dduw cyfiawn, mae yn Dduw da. Bydde fe ddim ond eisiau da ar gyfer y byd pe bai o'n Dduw cyfiawn, ond am ryw reswm mae yna bethau drwg fel dyn ni wedi drafod yn digwydd yn y byd. Felly pam fod hwnna yn bodoli, dyn nhw eto ddim yn cydbwyso gyda'i gilydd o ran syniadau. A'r syniad olaf sydd ganddyn ni yn fan hyn ydy bod Duw yn cael ei weld fel Duw sydd yn deg. Bydde fe'n trin pobl yn deg achos i bod yn dduw da. Felly pam fod pobl da, pobl diniwed yn dioddef yn y byd? Pam bod Drygioni'n digwydd iddyn nhw, byddai hynny ddim yn deg, a byddai Duw sydd yn deg ddim am ei hynna ddigwydd. Felly dyma chi rai o'r nodweddion y gallwch chi gyfeirio atyn nhw wrth geisio trio esbonio beth yw y problem Drygioni a Dioddefaint, gan gofio bod y cwestiwn yn gofyn i chi esbonio neu egluro, a bod gennych chi hyd at 15 marc i'w gael, 30 marc mae'n ddrwg i'w gael ar gyfer y cwestiwn yn fan hyn. So, ydych chi angen y manylder ar gyfer ysgrifennu yr atebion yma. So, dyma chi rai lluniau sydd i weld ar wefannau cymdeithasol. Ar ôl Covid, fe ddath yr meme yma allan oedd yn dangos i chi'r fersiwn modern iawn o yn amlwg broblem Drygioni a Dioddefaint fyddai'n gallu cael i'w adnabod. A wedyn wrth gwrs pan mae afiechyd yn digwydd i'r diniwed fel y plentyn bach yn y llun, bydde rai bobl yn gofyn, wel ble mae'r Duw yma sy'n caru pawb a phopeth, a sydd efo'r pŵer i stopio fo, a os mae fe di'r creawdwr, pam bod wedi creu afiechydon fel hyn. So felly, rhan o'r cwrs yn amlwg ydy bod rhaid eich bod chi yn ymwybodol o beth mae y pedwar athronydd yma wedi i'w ddweud. Beth yw eu cyfraniad nhw wrth geisio sôn am broblem Drygioni a Dioddefaint. Felly mae disgwyl eich bod chi'n ymwybodol o be mae Epicurus, Maci, Rowe a Paul wedi ei ddweud. So fi awn ni drwy'r rhain yn gyflym, jyst i atgyfnerthu'ch dealltwriaeth chi o yr pedwar athronydd yma. So Epicurus oedd un o'r athronwyr cyntaf i ni wybod amdano fo ddoth i dynnu sylw at broblem Drygioni a Dioddefaint. Edrychwch ar y dyddiadau, ydych chi'n gweld bod yn bell yn ôl, fi oedd o'n feddyliwr Groegaidd, ag mae eiriau fe yn enwog, maen nhw yn y Gymraeg yn fan hyn ganddoch chi, dwi wedi rhoid copi Saesneg i chi hefyd ar y dde, a mae eiriau fe yn crisialu beth yw y broblem. So fe awn ni drwyddyn nhw'n gyflym. Naill ai y mae Duw am ddileu Drygioni, hynny yw mae am gael gwared yn fo, mae eisiau dilitio Drygioni, ac ni all, dyw e ddim yn gallu gwneud hynny, neu nid yw'n dymuno gwneud hynny. Os yw am wneud ac na all, yna mae e'n analluog. So os di o eisiau cael gwared o Dioddefaint, ond di o ddim yn gallu, yna mae rhaid i ni dynnu y nodwedd holl alluog allan o'r disgrifiad disgrifiad o nodweddion sydd yn perthyn i Dduw. Ond os gall, ac nid yw eisiau, yna y mae yn ddrwg. Hynny yw, Duw drwg ydy o felly, mae e'n mwynhau, mae e'n feleisus, mae e'n mwynhau, ni'n cael boddhad yn gweld ni yn dioddef, achos mae'n penderfynu peidio ymyrryd. Os gall Duw ddileu Drygioni, a bod Duw wir eisiau gwneud hynny, pam y mae drwg
yn y byd. A dyna i chi yn amlwg grisialu beth yw problem drygioni a dioddefaint i y rhai hynny sydd yn credu mewn Duw. So fe oedd y cyntaf i ni wybod amdano fe, neu un o'r cyntaf, i ddechrau cwestiynu bodolaeth Duw. Wedyn, wrth gwrs, mae rhaid eich bod chi'n gwybod am fersiwn fwy modern o y broblem drygioni, a fi gafodd hwn i'w ddatblygu gan J.L. Mackie, Athronydd o Awstralia, ac mae i fersiwn o broblem drygioni'n cael ei galw yn triawd anghyson, yn Saesneg, the inconsistent triad. So triawd yn amlwg, da chi'n gweld ydy yr syniad o y tri syniad fan hyn. So mae gennych chi hollolluog, hollgariadus a drygioni a dioddefaint. Dyna'r triawd, dyna'r tri syniad. A be mae un mynd yn ei flaen i ddweud ydy bod nhw yn anghyson. Tydyn nhw ddim yn mynd gyda'i gilydd. Dyw e ddim yn bosib i chi gael y tri yma yn bodoli gyda'i gilydd. Maen nhw'n inconsistent yn Saesneg. So felly, be mae un geisio wneud ydy mae un ceisio datrys y broblem yma, ac yn ei ffordd mae e'n dweud sut ydych chi'n datrys y broblem ydy mae rhaid i chi ddileu un o'r nodweddion yma, neu y syniadau yma, ac wedyn yn amlwg mae'n bosib i chi i gael Duw yn bodoli yng ngwydd pan mae drygioni a dioddefaint yn y byd hefyd. So felly, mae e'n mynd drwyddyn nhw ac yn dweud yn gyntaf, enghraifft, os nawn ni ddileu holl alluog, nawn ni ddileu hwnna allan, a nawn ni ddweud dyw Duw ddim yn holl alluog, di'r gallu ganddo fe ddim i stopio yr drygioni a'r dioddefaint yma. Mae e yn caru ni, ond mae ei drygioni a dioddefaint yn digwydd yn y byd. Mae Duw yn gwylio ni'n dioddef, mae yn caru ni, ond dyw'r gallu ddim ganddo fe i stopio y drygioni a dioddefaint rhag digwydd. A mewn ffordd, mae hwnna yn gweithio os ydych chi'n tynnu yr elfen yna allan. Ond, pan ydych chi'n meddwl am y peth, ydy o wir yn gweithio? Sut fyddai Crefydd Crefyddol yn ymateb i hyn? Nodwedd bwysig iawn o Dduw yw i fod yn holl alluog, bod y gallu ganddo fe i wneud popeth. Felly, prin iawn dwi'n meddwl fyddai'r credinwyr hynny fyddai yn cytuno ac yn dweud bydden nhw'n hapus wrth ddileu yr nodwedd yma oddi wrth Duw. So mae Mackie mynd yn ei flaen, ac tro hyn mae'n dweud, nawn ni ddileu holl gariadus. Nawn ni ddweud bod Duw yn holl alluog. Mae e'n gallu stopio pethau rhag digwydd. Mae yna ddrygioni a dioddefaint yn y byd, feddwl afiechydon a rhyfeloedd ac yn y blaen. Ond tro hyn, felly, da ni yn tynnu y Duw holl gariadus i ffwrdd fel nodwedd. Felly, mae'r Duw hefo'r pŵer, ond mae e, achos dyw e ddim yn caru dynoliaeth, mae e'n dewis peidio stopio drygioni a dioddefaint yn y byd. Felly mae'n Dduw creulon, mae'n Dduw cas, mae'n Dduw meleisus sydd yn gwylio ni yn dioddef. Eto mae hwnna yn ymddangos fel i fod yn gweithio, ond yn amlwg eto fydde fo ddim yn gweithio i unrhyw un sydd yn grediniwr crefyddol ac yn credu mewn bodolaeth Duw o'r math yma. Felly byddai crediniwr crefyddol ddim yn hapus o dynnu Duw o y nodwedd o Dduw yma allan a dweud bod yn Dduw cas creulon. Nid dyna yw'r Duw dych chi'n ei weld o fewn Cristnogaeth, Iddewiaeth ac Islam. A wedyn y trydydd ffordd o drio datrys y broblem ydy dweud bod Duw yn holl alluog, bod e yn holl gariadus, ond dweud nad yw drygioni a dioddefaint ddim yn bodoli yn y byd. Wel, byddai lawer iawn o bobl yn dweud bod hyn yn absurd ac yn sarhaus iawn i unrhyw un sydd wedi dioddef oherwydd drygioni rhywle yn y byd. Yna mae'n sarhaus iawn dweud wrthyn nhw bod drygioni a dioddefaint ddim yn bodoli achos da ni'n gallu weld e a da ni'n gallu i'w brofi fe. So felly yn amlwg, dyna pam i chi mae Mackie wedi dweud dyw e ddim yn bosib i chi gael y nodweddion yna o Dduw pan mae drygioni a dioddefaint yn y byd.
So dyna chi grynodeb yn amlwg o beth mae Maci wedi ddweud. Gallwch chi ddarllen hwnna, gwasgwch y gwestiwn bwtwm saib os da chi eisiau darllen hwnna, da ni'n mynd drosto fe. Da ni'n symud ymlaen at beth mae William Rowe wedi ddweud. So mae yna agwedd, neu ddwy agwedd o y broblem Drygioni mae e wedi i ddatblygu o fewn athroniaeth. Yngwydd problem Drygioni y dioddefaint a bodolaeth Duw, mae e wedi sôn am dioddefaint dwys a dioddefaint anifeiliaid. So yn amlwg, o ran dioddefaint dwys yn amlwg yw'r gair Cymraeg am intense, dioddefaint aruthrol. A'r cwestiwn mae yn ofyn ydy, a fyddai dioddefaint, ydy o'n angen rheidiol bod y dioddefaint, os oes neu reswm dros dioddefaint a bod ni yn cael rhywbeth allan ohono fe, pam bod rhaid i Dduw wneud ni ddioddau gymaint? Pam bod rhaid i fod mor intense, os hoffech chi? Gallith bod dioddefaint yna am reswm, ond mae dioddefaint sydd mor ddwys a hyn i'n ymddangos mor ddibwrpas ac yn ddi-angen os ydym ni yma i gael dysgu gwers ohono fe. So pam fyddai Duw sydd yn holl gariadus eisiau i dioddefaint fod mor ddwys yn y byd? Oes na bwrpas i dioddefaint fel fydde rai bobl yn deud bod yma i'n dysgu'n gwers i ni, fydde rai bobl yn deud bod yma achos cosp, a bydde eraill yn deud bod e'n brawf o ddewisiadau rhydd sydd ganddyn ni wneud fel asiant i ewyllus rydd. Pam bod rhaid i Dduw felly, be mae'n gofyn ydy i alluogi ni ddioddau gymaint? Pam bod rhaid i'r dioddefaint fod ar raddfa mor fawr? So edrychwch ar yr holl ryfeloedd, ar salwch, yr heintiau, edrychwch ar y pandemig ddigwyddodd efo Covid-19 a'r holl dioddefaint, hiladdiad fel yr Holocaust. Beth oedd pwynt rhain ac graddfa nhw oedd angen cymaint o ddioddef os oedd yna reswm tu nôl fe? Pa wersi allwn ni dysgu allan o ddioddeffaint mor fawr? Oedd angen yr enghraifft i 6 miliwn o bobl oedd ewon farw yn ystod yr Holocaust. So dyna'r cwestiwn cyntaf mae yn ei ofyn. O'n i fyddai Duw wedi gallu meddwl am ffordd gwahanol o ddysgu gwers i ni, os bydde fo'n gallu gwneud hynny, pan bod rhaid iddo fo fod ar y raddfa yna, byddai Duw holl gariadus ddim am iddo fo ddigwydd ar y raddfa yna. Yr ail bwynt sydd ganddo fe yw dioddefaint anifeiliaid. Nawr mae Rowe yn ei lyfr yn cyfeirio ac yn defnyddio y darlun o garw ifanc sydd yn cael ei ddal mewn tân mewn coedwig. Mae'r fflamau tân yn gasglu o'i gwmpas ac yn y pen draw mae'r carw yn cael ei losgi ac mae'n cymryd dyddiau i farw yn y goedwig. Be mae Rowe yn gofyn ydy pa beth da, achos byddai rai bobl yn i'w atebion sydd yn rhan o'r cwrs ymhellach ymlaen y cwrs yn dweud bod yna bethau da yn gallu dod allan o ddioddefaint. Ond pa ddaioni mae'r carw ifanc yma yn ei gael o gael ei losgi a dioddef am ddyddiau cyn iddo fe farw yn y pen draw? Creadigaeth Duw ydy anifeiliaid. Pam bod yn caniatáu neu'n gadael i y carw yma i farw? Pam bod rhaid iddo fe ddioddef am ddyddiau? Pam na fydde fe wedi gallu marw yn syth? Beth mae'r anifel yma yn gael allan ohono fe? Gan gynnwys, yn amlwg pan ydych chi'n meddwl am prif gredoau o fewn Cristnogaeth, Iddewaiaeth ac Islam, dyw anifeiliaid ddim yn cyrraedd yn nefoedd. Does dim gwobr iddyn nhw i gael. Bydde rai bobl yn dweud bod gwobr i ddod ar ôl dioddefaint. Dyw'r carw yma yn cael dim byd allan ohono fe. Ac felly, beth yw pwrpas dioddefaint sydd yn digwydd i anifeiliaid? Ac pam bod rhaid i'r dioddefaint yma fod mor ddwys? So dyna beth mae e wedi ei ddweud. A wedyn, jyst i grynhoi be mae Gregory Paul wedi ddweud. Mae yn sôn am y marwolaethau cyn amserol, premature. Mae e'n galw yn Holocaust y plant. So nôl Gregory Paul, mae yn amhosib i Dduw da sydd yn foesol
yn gwneud penderfyniadau da ac yn holl gariadus fodoli. A'r rheswm mae'n gwneud hyn ydy mae'n defnyddio babanod diniwed sydd wedi dioddef afiechydon amrywiol nam cenhedlu neu wedi marw'n gyn amserol, bod nhw ddim wedi cael cyfle i ddod i'r byd yma, neu bod nhw wedi marw'n gynnar iawn yn i'w bywydau nhw. So mae ein amcangyfrif bob 50 biliwn o blant wedi marw yn naturiol cyn iddyn nhw gyrraedd aeddfedrwydd, ac cyn bod nhw yn gallu dod i ddeall sut i ddefnyddio ewyllus rydd a gwneud pethau sydd yn dda a dewis peidio gwneud drwg. Achos mae gennych chi, fel ydych chi'n gweud, bod rai athronwyr sy'n dweud bod Drygioni a Dioddefaint yn dod o ganlyniad i benderfyniadau sydd yn digwydd o fewn ewyllus rydd. A bod hwn i weld fel math o brawf ar gyfer yn dewisiadau ni mewn bywyd. Wel, os ydy'r plant yma, neu'r babanod yma, yn marw cyn bod nhw'n deall beth yw ewyllus rydd, yna, yn amlwg, dydy hwnna ddim yn deg, a dydy hwnna falle ddim wedyn yn cyd-fynd gyda syniad yma o dduw sydd yn caru pawb a phopeth, sydd yn dduw da ac sydd yn dduw teg. Dyw e ddim yn dduw teg ar gyfer yr miliynau o blant sydd yn ddim yn bodoli cyn bod nhw'n dod i ddeall beth yw ewyllus rydd. Maen nhw'n ddioddefwyr diniwed, maen nhw'n innocent, a dydyn nhw ddim wedi gwneud unrhyw beth o'i le, ond dydyn nhw ddim yn cael y siawns, a dydy hynny bryn yn deg. So felly mae e'n dweud yn y pen draw, byddai Duw sy'n holl garlluog, yn holl gariadus ac yn dduw teg, ddim yn gadael i hyn digwydd, felly mae'n rhaid i ni ddod i'r casgliad felly nad oes yna dduw. Athronydd arall, does dim rhaid eich bod chi, dio ddim yn y fanyleb, ond os da chi eisiau, dwi'n siŵr bod chi wedi clywed am David Hume erbyn hyn. Mae Hume yn aml iawn o fewn athroniaeth yn mynd tuag at yr ochr anffyddiol. Fi allwch chi gyfeirio tuag at y fe fyddwch chi yn gallu, os oes gennych chi amser, cyfeirio. Mae mewn ffordd yn cadarnhau y problem o Drygioni a Dioddefaint. Mae e'n dod i'r casgliad a dweud dydy Duw unai ddim yn holl lluog, neu Duw ddim yn dduw da, neu dydy Drygioni ddim yn bodoli. Mae hwn yn debyg iawn i be mae Maci wedi dweud. Mae e'n dod i'r casgliad dydy Duw ddim yn gallu bodoli. So felly, cwestiwn enghreifftiol, fyddwch chi yn gallu i'w baratoi ar ei gyfer mewn arholiad ydy eglurwch broblem Drygioni a Dioddefaint i Crefydd Crefyddol. Yn amlwg, dyma i chi beth fyddai gybac yn disgwyl eich bod chi'n gallu ceisio mynd drostyn nhw. Da ni wedi edrych ar yr mathau o Drygioni sydd i gael, y moesol ac yn naturiol. Da ni wedi edrych wedyn ac eisiau esbonio beth mae Epicurus di ddeud. Da ni wedi edrych ar Maci a'r triawd anghyson. William Rowe nawr gyda'r Dioddefaint dwys ac Dioddefaint anifeiliaid, a dyma chi Gregory Paul. Dyna beth fyddai disgwyl eich bod chi'n gallu cyfeirio. Felly, os newch chi edrych ar yr bandiau asesu sydd i gweld yn fan hyn, fe newch chi weld mai dyma beth sydd yn cael ei ddefnyddio i bennu pa farc fyddech chi'n ei gael yn eich atebion. So fe newch chi sylwi bod yna 5 band, a maen nhw'n ymwneud â pa mor drylwyr yw eich traethawd chi ar yr pwnc yma. So felly, i gael band 5, mae eich gwaith chi yn drylwyr, ac mi ydych chi hefo gwaith sydd yn berthnasol ac yn rhan helaeth ohono fo yn bodloni beth mae'r cwestiwn yn ei ofyn. Mi ydych chi yn rhoi cyfeiriadau trylwyr tuag at testunau cysegredig a ffynonellau o ddoethineb. Os da chi wedyn mynd lawr i band 4, da chi'n gallu gweld bod y wybodaeth yn gywir yn hytrach yn drylwyr, ac os da chi'n mynd nôl lawr i band 3, fe welwch chi bod eich dealltwriaeth chi yn gywir ac yn berthnasol, ond ateb boddhal ydi o tro hyn, yn hytrach yna bod e'n fanwl. Os ydych ateb chi'n sylfaenol, fe gewch chi band 2, ac wedyn os ydy e'n gyfyngedig, yn limited iawn, yna band 1 fyddwch chi yn ei gael. Ac da chi'n gallu gweld wedyn o fewn bob un blwch o fewn y bandiau yna, mae yna farciau sydd ar gael ar gyfer eich atebion chi yn fan yna. So felly, pe bai chi'n gorfod ateb
So pe bai chi'n gorfod ateb cwestiwn ar eglurwch broblem drygioni y dioddefaint i gredynwyr crefyddol, dyma i chi gynllun sydd wedi cael ei roed i ni i chi gael gweld beth ddylech bod chi yn ei gynnwys. So eglurwch broblem drygioni y dioddefaint i gredynwyr crefyddol, 30 o farciau i gael, cofiwch am y bandiau yna, mae angen i chi fod yn drylwyr mwyn cael y band uchaf yna. A dyma chi rai o'r nodweddion y byddwch chi yn gallu cyfeirio atyn nhw. Byddwch chi yn sôn am Epicurus, a'r geiriau mae wedi ddweud yn ceisio esbonio beth yw problem drygioni a dioddefaint. Byddai rhaid i chi wedyn datblygu i ddangos sut mae'r fersiwn modern Maci wedi cael ei ddatblygu. Mae angen eich bod chi rhywle yn eich traethawd yn esbonio beth yw problem drygioni ac bod chi yn mynd drwy yr holl nodweddion yma sydd yn bodoli am ddew ac yn dangos sut mae pob un o'r rhain yn achosi problem yngwydd drygioni y dioddefaint yn y byd. Yna fi allwch chi fynd yn eich blaenau i sôn am row, be mae wedi dweud am dioddefaint dynol a dioddefaint dwys. Symud ymlaen at beth mae Gregory Paul wedi ddweud am farwolaethau cyn amserol ac esbonio i'w ddadl ef neu feddylfryd ef. Fi allwch chi hefyd yn y cwestiwn yma, falle fel cyflwyniad, falle gyfeirio at y gwahanol fathau o ddrygioni a dioddefaint sydd i'w cael yn y byd, boed nhw yn naturiol ac yn amlwg y rhai sydd yn foesol. So dyna i chi beth fyddai cynllun ar gyfer ateb cwestiwn o'r fath yn fan hyn. Dwi'n gobeithio bod chi wedi cael rhyw fath o fydd allan o hyn a bod os nad ydych chi wedi dysgu rhywbeth newydd, eich bod wedi atgyfnerthu eich gwybodaeth chi o'r pwnc yma o fewn yr uned. Diolch yn fawr iawn i chi.